Yakung yakrogo bolongni gong bai wakhakjagwi markhe sakduku mankha Tiprasa sikla khoroksa. Sakduku mannai Tiprasa siklano horni dam 11:30 tamwi tongma jorao bangra sakao balwi Teliamura sakhamnogo tubui phaimani koktwma kasui phaikha lama hamyani jarwi. Teliamura bwkhaste Mungiakami thanani bising khopjak Atharmura ADC village Bilaikang Koloi Bosti amchaio kwrak salo phung jorao o patimung patikha. Koktwma saimankha phungni dam 11 tamwi tongma jorao amchaini Olindro Koloi mungwi sikla thalik muikhun rutukna thangtani bolongni gong bai wakhakjakmani koktwma kasui phaikha. Bolongni gong bai wakhakjagwi markhe sakduku mankha Olindro Koloi. Ulo bini chirikmani khorang khwnawi gana gini tongnairokbo haino thang sogwi laikha tei nugwi laikha bolongni gong bai wakhakjagwi tongmani Olindro Koloi. Olindro Koloino aroni khosawi bangra sakao balwi lahar kotoro tubui phainani nangkha thanglaichok khlaima lama hamyani jarwi. Himte himte lahar kotoro sokpaimani yagulo horni dam 11:30 tamwi tongma jorao malkhung bai Teliamura sakhamnogo tubui phailaikha Olindro Koloino. Teliamura sakhamnogo tabuk sak naijagwi tongo gong bai wakhakjaknai Olindro Koloi. এটা অলিন্দ্র কলই। কি বয়স কত হইব? 27। কি হইছে? এটা আপনি জুমের রাস্তার মধ্যে যে ভালুক লাগবে, এটা কামড় দিয়েছে, হেরা। সে এখানে কি করতে গেছিল? এটা থুর কাটতে গেছিল। জুম করতে? জুমের রাস্তার মধ্যে এটা আমরা এখানে তো থুর আলাঙ্গ তো, এটা কাটতে সময় এটা লাগবে আর কামড় দিয়েছে, তাই না? কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনা? এটা আমার জুমের তো এটা বাড়ির থেকে কত দূর আছে। না, জায়গাটার নাম কিতা? জায়গার নাম, আমার বাড়ির নাম তো কলই বস্তি কয়। কোন এডিসি ভিলেজ? এটা তো ডিস্ট্রিক্ট তো খোয়াই, এটা সাব ডিভিশন তেলিয়ামুড়া। আঠারোমুড়া পাহাড়। হ্যাঁ। কি কামড়াইছে? ভালুক। ভাল্লুক। হ্যাঁ। মানে জুমের থেকে ফিরে আইতে গিয়ে? না, যাওয়ার সময়। কোন সময় হইছে ঘটনা? এটা 11টা মতো হইব দুপুরে, হ্যাঁ। সকালে? হ্যাঁ, সকালে 11টা মতো হইব। তো আপনারা যে এত দেরি করে আনছেন হাসপাতাল? এটা আমরা তো গাড়ি ঘোড়া নাই, এটা কান্দে না লই আনছিল, রাস্তা কি দূর আনি। মানে কান্দে করে আনছেন ভিতর থেকে? হ্যাঁ। গাড়ি টাড়ি চলে না এদিকে? না। রাস্তা আছে নি? রাস্তা তো ওই যে, শুনছি না, ওই যে কলই বস্তি যে রাস্তা যে গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, এই রাস্তার কাজ, এই চলিং কাঁচা রাস্তা, এই যে সবই রাস্তা ভাঙা। তো আজকে গাড়ি যায় না। গাড়ি যায় না, কান্দে করে আনতে হয়েছে।